Ọmwa na guan yọ sẹ ẹmwẹ ọdọ amwẹ. I te ne iran ta nẹ ye wẹ vbọ. Mu asa mwẹ na, emwi ekhue nọ wẹ, vbene Edumezẹ do sẹ, vbene Edumezẹ do sẹ, ọ filling station mwẹ ya. Ọvbokhan rẹn nẹ wẹ, ishan biẹ nẹ. Okay, na ke tẹ vbe na kẹghẹ ne I ya di. Ishan na do tie obọ ne ọvbokhan Edumezẹ do, ọvbokhan Edumezẹ do ma bẹghe ẹre. Ọ bẹghe, okay, na ye danmwehọ. Emwi ekhue nọ vbene Edumezẹ do sẹ, okpia ya kha wẹ irẹn gba ọghe ovbi ẹre. Okpia ya kha wẹ irẹn pay school fees ne ovbi ẹre. Iye uwa la ma rẹn wẹ Edumezẹ do, ishan biẹ nẹ, ishan biẹ ne Edumezẹ do kẹrẹ da dee. Abi iye uwa la wẹ ghẹ, ishan, ọ ma rẹn wẹ ọmọ ni khe Edumezẹ do. Ọ Edumezẹ do ma rẹn wẹ ovbi irẹn nọ, ọ rẹn wẹ ovbi ẹre nọ. Vbe Edumezẹ do do gbe ẹzọ vbe social media na, ọ kha wẹ irẹn ya drop ishan vbe odẹ, wẹ first time ne irẹn miẹn ishan, wẹ te irẹn ya drop ọdẹ boyfriend ẹre. Ọ wẹ te irẹn ya drop ishan vbe odẹ boyfriend ẹre. So it's a shameful thing. Vbene imẹ sẹ na nian, igho gu mwẹ, okpia da proud wẹ irẹn pay school fees ne ovbi mẹ. A da kha ma ma koko wọn obọ, a koko ọghọ ọmwa. Ọ kene ikhuo ya mu Edumezẹ do. Ma san mwẹ na, ẹmwata, ọmwa vbene imẹ dee, I ladian, ẹdẹ ne ọvbokhan imẹ vbe owa ni wẹ okhuo biẹ ne imẹ vbe ore, and ọmọ ni suẹn school nẹ, ẹdẹ ne ke take responsibility ọghẹe. Okpia sẹtin da khama iran wẹ okpia wẹ irẹn pay school fees ne ovbi mẹ, ẹgba nian, ẹgba. So, iye ne ogie, vbene I guan yọ sẹ, ne I guan yọ sẹ vberriọ, ẹmwẹ ọdọ amwẹ, I mwẹ right ne iran barge into their matrimonial home. Ọdọ amwẹ gui, ẹ na ke miẹn ọdọ amwẹ ne ọ gui. Iran vbe gu iran vbe settle. Iran ma vbe scatter nian wẹ ne okpia wẹ irẹn ya marry okhuo vbe, ne okhuo wẹ irẹn ya marry okpia vbe. Ọ vbe na guan yọ sẹ, ọ vbe na guan yọ sẹ yi. So, emwa ne ẹmwẹ wan, ọ mu iran dẹdẹgbe iran ta, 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 ẹvbo ne ọ zua. Ọmwa ọkpa na, ya ghi self love na, ọ tie ẹbọ ne ọ touchable mama ne odẹ nian. Vbe iwinna ẹrrẹ. Rẹn ne ọ ma sẹtin gba ọghe, rẹn ne ọ ma sẹtin dọlọ owa irẹn yi. Self love ne ọ ma sẹtin dọlọ owa yi. Ọ tie ẹbọ ne untouchable ne ọ rre marriage for more than 20 something years. A do mọ biẹ wẹ bọ mwẹ. Vbọ khian, okay, untouchable tọghẹ. Untouchable tọghẹ nian, rẹn vbe tọghẹ irẹn. Everybody have their own opinion. Ọ wa gheghe suẹn mu ẹbọ, ọ na gbe iran untouchable mama. Ọnii a do gbe ẹguan ban nian, avbe okhuo ni vbe suẹn. So, avbe igbiagia na ne ọ vuọn ẹvbo ebo na, ne erha iran vbe iye ma train na. So you have to very be careful, iran gua guan, erha iran vbe iye ma train, they are wayward. They are just wayward child and daughters. Okay, vbene imẹ do tọghe imẹ vbe ẹdẹ na, tọghe imẹ kpa vbe rre nẹ. I ma mu ẹve vbene a mu gala ve. Everybody cannot be one side. Untouchable, emwi ne I vbe bẹghe vbe a guọghẹ, vbene I vbe ya bẹghe ẹre, ọ vbe ya guan yọ. Wẹ khian kan self love ne ọ na ya mu ẹbọ gbe, ọdafẹn gha frustrate wẹ, because wẹ i mwẹ uyinmwẹ nọ. Because ọdafẹn wẹ gha khama uwẹ wẹ sọnnọ irẹn, your own husband wẹ do khama ima, ọdafẹn wẹ ma rre do guan, wẹ do ye unu wẹ guan, ọdafẹn wẹ gha kha wẹ, sikẹ ọdọ yọ, a yọ si, ọ wẹ te u guia. So they will handle your frustration ye ọmwa vbe egbe ba. Ọ na guan yọ, ọ na guan yọ. Vbene imẹ ye na, I do guan yọ, I na kpa vba rre, ma i guan yọ. Then wẹ na tie mẹ na, wẹ na tie mẹ wẹ ne I ye guan yọ, I ghi guan yọ. Ẹmwẹ ọdọ mwẹ ne iran ma scatter, a make ne ọdọ mwẹ na i gui. E social media khian mu owa iran rria. Mẹ ya lele e page Shine vbe nodẹ. Vbe ya lele page nodẹ, I was surprised. Sometimes, iran wẹ okhuo ka gha fọ ọmwa nẹ, it is by grace of God a ke miẹn okhuo esi. Okhuo ka na fọ ọmwa, it is by the grace of God a ke do miẹn okhuo ne ọ rẹn ne egbe ọvbehe. They will only pretend and come to your life. So, iye, okpia ni na kha wẹ ọ na viọ ebe ladian na calculate igho ne ọ lo, te ekhue ghi mu Edumezẹdo, vbene Edumezẹdo i sẹ vbe uwu Ẹdo. Ẹ te Edumezẹdo ma rẹn wẹ irẹn ọ biẹ ọmọ ni, ọ rẹn wẹ irẹn ọ biẹ ọmọ ni. A dobọ miẹn Dumẹzẹdo ma rhie ye, iran ro Ẹdo vba ni, ọ kene Dumẹzẹdo a rhie igho ye account ovbi ọkhan ni every month. Ọ kene Dumẹzẹdo na okpia na, ọnii egbe vbene uwa ta ni prominent man nọ. Ọvbokhan rẹn nẹ, vbe owa wo okhuo biẹ nẹ, ọ rẹn wẹ sha biẹ nẹ nẹ. Vbene ọ ghi ye na, ọvbokhan mwẹ, iyo ne iran rhie igho evba ne okpia na, ne okpia da ru ọghe yọ pay school fees ne ovbi mẹ, yọ koko ovbi mẹ. Ovbi ọvbokhan rẹn nọ, a mẹ 300,000, a mẹ 200,000. Ọ wẹ ne Shine rhie, ọ gie ọmwa gie Shine wẹ, give me account, I want to be taking care of my child. I don't want any man. Wẹ ne conclude, wẹ ne group ovbi mwẹ ba wẹ irẹn koko. De te kpe mu Dumẹzẹdo. Wa ghi ma ta ẹmwata ma vbe ikpia na. Okhuo biẹ ne ọmwa, okhuo na kpa, ma miẹn wẹ ne ọmwa, okpia i koko vbiẹ, ivbi igho na rrọọ, except okpia ne mwẹ igho. Vbene Dumẹzẹdo sẹ ni na vbe Ẹdo ni, okpia ọkpa da ru wẹ yọ pay school fees ne ovbi ẹre. It's a shameful thing, but ẹkini, ma bẹ ẹhan go ne imẹ ghẹ ghe nian, vbe ọghe school fees ne ọ lughan. Ehan go ne Untouchable vbe ghẹ ghe, ọ lughan, ne self love ya wa die, ọ wa da gbe ẹbọ yan. Talk your own mind, talk my own. Ẹ nọ. Okay, ẹzọ na, iran vbe self love na da gbe na wa khuẹ nian. Wa ne ọ ma bẹ eke ne ẹzọ la rre, a wẹ self love suẹn. Ọna problem na wa ashawo mwẹ vbe social media na. Avbe igbiagia ne erha iran vbe iran ma train, wayward daughters. Wẹ tọ wẹ, nọkpa i tọ ghẹ. Untouchable ma dede tie ẹbọ ne uwẹ nian. But u na ka suẹn gbe ẹbọ yan Untouchable. Hello, vbe iye mwẹ? Hello, Atiti, wa tọ o. Wa tọ bọ, ọ bọ khian. Watching from Westside, California, United States of America. Uwẹ si, baba. Wa tọ. Uwẹ si. I miẹn emwi ne u guan kan, mẹ ka bọ vbe danmwẹ saga ne ọ rre otọ between ọmọ mwẹ ebo ima, actress ọ ima ni ma ya yo, vbe ke ọdafẹn ne ọ rre UK. Mẹ wa ka bọ danmwẹ iran eva, you know. Ọ wẹ awan, ọ bọ owa ye ọkpẹn o. Emwi ne imẹ miẹn vbe evba ni za, ne I ka wa mọ ọghe emwa ni do a contribute yọ ni aside, ne I ka fian ọnii kherhe before the main matter. Wa, vbọzẹ ne a na miẹn ghe, arhuẹn eva mwẹ gbe ẹzọ, the third party wa do contribute, wa tie ẹbọ ne e party ọkpa, de ọvbokhan nọ, wa tie ẹbọ nẹ. De ọvbo ọdafẹn nọ, iran wa mu ẹbọ gbe, which is very bad. Woman na, imẹ emwi nọ, imẹ emwi de te iran wa rrie social media wẹ, te iran wa do a cause saga wa tie ẹbọ ne da dọghẹ, which is very bad, not take by self love. Any right ne ọ ya tie ẹbọ ne anybody. Iran vbe issue ọghe iran, you don't have right as a third party or as a outsider looking. Uwa from outside, uwa jump ye matter, uwa suẹn insult okpia ọba, or uwa suẹn insult anybody, which is very wrong. Iran ghẹ mọ dọ o. U ta ba ashawo, ẹ ya o, ashawo eso wa vbe ne egbe iran. Eso vbọ, iran ma ne egbe iran, iran ghe okpia sẹ anything because okhuo ne ọ wẹ ke 30 ẹdẹ, 50 ẹdẹ, vbe ọ ya respect okpia, eso ọghe self love nọ rrọọ, ẹ mẹ ka wa fian gbe gie oi. Ọnii na rre evba. Imagine mwẹ kua na, my brother. Vbe ya ghe video ya ne Untouchable mama ru. Vbene ọ khẹke ne okhuo ya guan, okhuo ne ọ rẹn egbe, ọ ya guan ni. What you can self love nọ, ne ọ wa mu ẹbọ gbe. Wẹ vbe tọ wẹ vbe odọ, wẹ gie vbe tọ ghẹ ne uwẹ da ro vbe Untouchable mama. Emwi ne ọ dọn amwẹ na hin. Yeah, which is very wrong. Ẹ mẹ vbe tama okhuo ni, wa watch most of the video no, she's always attacking Benin men. Because ẹmwẹ ọnii, wẹ bẹghe ọdafẹn tama, ọdafẹn wu nuẹn wia. Ọ wẹ ọdafẹn wẹ dey divorces. Imagine. Ma ni kpie ẹdẹ, we need, ma ni dey no need. Imẹ ke na bọ wẹ ra yi vbe Ẹdo. Atiti ne ọ guan na, ẹvbo ya hẹn ghe ẹvbo ne ka ẹ, ọ wẹ ra ye ẹ, ọ kere. Wa ni do follow vbe Facebook, a ma ke na bọ wẹ ne uwa yi, iran mwẹ wa vbe Ẹdo, a ma ke ne iran kere. The thing is that iran wa la Facebook. Ne ọ ma tie ẹbọ ne iran o, iran wa mu ẹre ovbiẹ. Ne ọ ma insult iran o, iran wa mu ẹre ovbiẹ, insult iran o. Anyhow, talk your own, make the other person talk your own peacefully. Ọnii na rre obọ. Ibodia ni gualọ ni kpẹ, ne uwa ghe emwi ne ọ ya rrọọ Untouchable, ẹ, matter ne ọ ma kan wẹ. Imagine. Untouchable, I wa vbe rria na, I wa vbe rria vbe okhuo ni, ọ ko wo ghe khian Untouchable. Ọ ma kan, I kan wẹ, ọnii guan otọ ghẹ vbene ọ vbe ya gu iran dee vbene iran vbe ya. Talk your own. Wẹ vbe bu iran dee. Me another person talk your own. Wẹ wa ya suẹn aro vbiẹ ọnii. Ihe, I ma ke ne iran na koko ẹgẹ ni wẹ sha, ọ clear, ọ give ima ya ni rhie Ẹdo rẹn ghe yamayama, ẹre nọ. Ẹhẹn, yamayama ẹre nọ. Gia mu ọnii aside ọkpa, but ọkpa ne ọ wa da mwẹ vbọ is that ọdafẹn Eshine, vbene ọ ya disrespect okhuo ni, ẹ ma. Ọdafẹn Eshine ni, ẹ zẹdẹ ma, ẹ behave as a real man. For real. Wẹ ọvbokhan wẹ nọ, no matter anything u nọ ọvbokhan wẹ, ọvbokhan wẹ nọ biẹ nuẹn nẹ. America wẹ ye emwa na, okhuo biẹ ne uwẹ, wẹ vbe right wẹ ya mu okhuo ọvbehe ne uwẹ tie baby mama uwẹ, wa wẹ i gba rrọọ, wẹ mu iwu imọto, wẹ a lele ẹgbe love, wẹ ne uwẹ na ma okhuo vbe owa. Egha wa ni rhie na. Better style, wẹ vbe dẹgbe die owa ni. Wa vbe bu eghi rrọọ, ẹ ghe ọ biẹ nuẹn nẹ, ẹ ne uwa mu ẹdẹ a sample ẹre, do vbe wẹ wẹ mu wẹ sample na, no problem. Ẹ ne u mu okhuo ne u do a sample ẹre vbe fe vbe owẹ na ma okhuo vbe owa, ma make sense. Ọvbokhian ye, ọvbokhian ye. Ọ ma make sense from your observation. Mudia nẹ, ọvbokhian ye. Yeah, we talk about war. Yeah, you know. So, Atiti, let me take 5 minutes break. No make una come. Okay. Go, you know, ge. Iran baba, imẹ wa kpaegbe nẹ, na wẹ ne I wa la, mẹ na miẹn ogun wẹ, self love gha rre ovbi ọtẹn mwẹ, iran ọghe ọtẹn mwẹ ọtọ mama. Iran ọghe ọtẹn mwẹ, ọghe ihu irẹn, ọghe ihu irẹn nọ. Ẹ gua guan na cha wo dan nọ nian. But I ma ghe video nọ sẹ ne Canada bọ, ya I ghe video ni nẹ. Self love, 'cause nẹ dia, self love wa họn wẹ, chime vbe owa ẹre. The next thing, u na suẹn aro vbe okpia Ẹdo. I mu ẹre ye uwu ọmwa evba ni gẹ wẹ. Ya send the video gu mwẹ ni do mu gberra vbe iye wẹ gbe ogun. Ọ na suẹn te, ọ bẹghe this thing na wẹ na wa ghẹ marry ikpia Ẹdo, eri ikpia Ẹdo. Let me tell you, a i miẹn marriage ne ẹmwẹ zọ. Iye mwẹ nọkpa vbe marriage na na gbe wẹ zọ ka ọza ghe iran. Iran a gu iran understand egbe. So, ọdọ mwẹ na gui, ẹ i ne uwa ladian, a na wa mu ẹbọ, ere te ne a mu ẹbọ gbe ma ni is too much. Ọ tama wẹ na ya ghi iran ne mu ẹbọ gbe na, ya, they are all single mothers, no frustrate ne vbe ẹvbo. Kene ikpia, kene ikhuo, wa na wa mu ẹbọ gbe iran ghe ma ni. Dirty people in the society. Now, akhuẹ. Iran na je settle. That wa ya ghe gbe uwa. Dirty women nọ mwẹ wan, iran wẹ iran mwẹ wan, they are condemned women. Na ba ẹko, asa wa wẹ, ikpia Ẹdo ghe wẹ shine. Vbene imẹ ye, vbene imẹ ye, I wa tama tama wẹ. Ọ mẹ gha dọ fi shine, mẹ i dẹ gbe rrie shine, I ghi rrie ẹre. Ọ gha ti mẹ nọ mẹ kuẹ. Ikpia ne ọ rhie ovbi uwu egbe, any blogger ne ọ rhie ovbi uwu, u ya shi ọre fo. Ya, ọ ya gha yan ye page, mẹ che page wẹ na. Ọ ya kún mi yan page. Imẹ ghẹ wẹ na, okpia ne ọ rhie owa wẹ ye ye. Wẹ ye rre compound ẹ, wẹ ma kpa vba rre. Emwa ne ọ rre ovbi ọdafẹn wẹ ya shọ ye page wẹ, is a dirty woman. Ọ gha, ẹ na gele wẹ na gele ni lele Ẹdo before, wẹ na sẹ vbe wan na wa wẹ tu sọ re. Wẹ na sẹ vbe wẹ gbe wan na ọdafẹn wẹ tu sọ re. Ama wẹ, emwa ne, ni ro, yo gha ru, ya do like blog, wa do like blog, na wa ghe, presenter wẹ i wa ghe. I ma miẹn, emwi wa sunu, ne share hẹn ya settle matter na vbe owa. U mu a didagbo, do settle matter wa mu zalẹ. Okay, ma ka do tama nu, te wẹ rhie iran egbe a. Ọ rre ẹvbo ya egbe. Emwa ni gha fi unu ye uwẹ ma te marriage uwẹ. Because ọghẹ ne wẹ okpia ọzuọ, okpia ọzuọ. Iye, ọghẹ ne wẹ okpia ọzuọ, wẹ ne ọ ma ni gbe ẹre ọnrẹn. Gbe emwa ne ọ rre ovbi mẹ, wẹ gha ye page uwẹ, wẹ ye rre owa mẹ. Mẹ viọ soja do khu uwẹ ye owa ni ke ne ọ dia dee. Ẹmwata ni hin, ivie soja ne iran do khu uwẹ ye owa ni rre, ẹ wẹ ọbo owa mwẹ mẹ. How dare you that? Ọni emwi ne tọtọ bẹ mama do tama ẹn, wẹ shine, emwa ne ọ rre ovbi awa wẹ wa ya shi ọre. And wẹ ma ghe emwa ne ọ rre ovbi awa wẹ indirectly wẹ iran rre ovbi wẹ. Vbene imẹ ye, gba na rhie imẹ ye owa. Ọ mwẹ do aro ovbi ọe, indirectly wẹ rre ovbi mẹ, which rhie lẹgi nene nuẹn. Wẹ mẹ te rre ovbi awa mẹ, tomorrow wẹ a gbe mẹ. Ẹdẹ ne wẹ ni wẹ respect mẹ. Wa respect mẹ, wa respect awa mwẹ. Because mẹ rre lẹgi wẹ ya produce awa mẹ, ọ ni wẹ produce mẹ nena. So, ọni ne shine ru ni ọ ma gba, a do ni vbe do. Uwa, u ya kpọnmwẹ iran. Thank you. Common, look at me, nọkpa. Common sense ma make sense. A public of marry uwẹ a. That, ọ ghi shine. E shine mwẹ respect to start with. Edumẹzẹdo ka gie ẹre na ma nẹ wẹ ise Alex. Edumẹzẹdo wẹ Alex nọ, Alex. Edumẹzẹdo ka khama ima nẹ, wẹ okpia ni, ọ mwẹ emwi ne ọ vbe a die yẹ. ne ọ na mu shine. Vbene imẹ ye, okhuo ne ọ rre ovbi mẹ, okpia ne ọ rre ovbi mẹ, wẹ ne ọ wu mẹ, wẹ ye rre owa building mẹ, wẹ ye rre owa mẹ, wẹ ya shọ iran. Ah, God forbid. Okay, no, then now, the man na gbara dan wẹ emwa vbe ku iran kua, a rhunmwuda ovbi irẹn. The man deleted all the posts, ya no right. The man na delete ya kua. Na kegbe video kpa ni man ni ru, ọ ya gbe public gbe shine, ọ na delete yi. But shine na keep on agbẹn. Ọ delete ọghe. Okay, wa wa gui, a wa na wẹ get inside. Okay, listen. Ewe mi ne zọ na lare. Esther vbe shine, iran gha gue. Understand, wẹ ni mẹ rhie na. Evba ma understand. Get inside. The husband have right to tell you, well, get inside. Because he have right. Then you came out, well, that's why I insulted with post. Or you posted also, you know, be a man, never getting now. But the man that don't even win, Esther, when the shine, where, working, where, the man very royal. There's a chance when they don't want to write up like that way. One time in your life, you are disrespecting your family. You are disrespecting the family of that man. And you make people to feel that that man is a fool. You make him out to know that that man is nothing. It's according to Vbene mẹ sẹ na, I gua gbẹn gua tie. I ma sa mwẹ na. Vbene emwa rhovbiẹ imẹ ni, wẹ na sure ye wọ wẹ. Mẹ dẹ gbe imẹ ye owa, mẹ ke viọ soja do khu wẹ ye owa mẹ rre. You are nothing but the fool. And as a wẹ ne u la owa, la owa. A wa ku ẹguan respect man na. Ẹ ṣe na do rhie Untouchable Mama. Ẹ ṣe na do rhie Untouchable Mama. Yes. Send me the video, ni do gbe wẹ. Ọlọ́run tó pè write up your Untouchable Mama video. Send me the video, send me the video, send me the video. The write up for do pè the page of Untouchable Mama. Not do pè the ba do do yo. You go pay we no. They want to see you go be ba. Ama ọmwa, ama ọmwa, a gie ọmwa. Ma sa ọmwa. Emwi ne Untouchable ye bọ ru vbe otọ nẹ do ni, emwi ne Untouchable ye bọ ru vbe otọ nẹ do ni, eshare ma wẹ a fẹ re, irẹn patch lele okpia khian, irẹn patch lele okpia khian ne uwẹ miẹn evba ẹdẹ re. Ọni na khama wẹ bẹ wẹ irẹn khin. Irẹn ti ma uwu irẹn ladian, irẹn na gbe 20 something good years, 26 years. Irẹn wa uwu irẹn ti gbe bọ ladian ne do aro vbe public. Ọ ne ọ ma aro vbe ne do a share ọre. Ẹsọnọ. Ọni ma do tie ogun tie irẹn nẹ o. Ẹ ọvbokhan ima Tripoli. Ọvbokhan ima Tripoli na wa ladian nia. Ọ na do aro vbe. I ma make the video because I ka bọ ima. Wẹ si fẹ, ima pin unu. Iye, the video mudia de. Awẹ self love. Mudia ne, mudia ne. Ni transfer the video a de wan, ni kpẹ nuẹn. Imẹ yọrre ovbe na, odeda kan tu mẹ ya yọrre. Ẹmwẹ na check, mẹ na do miẹn ẹguọghọ gha rre vbe, ọ na tọghẹ. Ọ na tọghẹ. Ọ na tọghẹ, ọ na tọghẹ. Vbe ọ khian wa, uwa do gbe ugbe yan ni okhuo ni uhunmwu. And ọ ma gu wẹ guan. Ọ ma gu wẹ guan. U ma miẹn uwẹ ni, attention seeker nọ. Uwẹ ni ke seek attention, u ma khuẹn ni, I ma khuẹn ni na. Mudia nẹ, mudia nẹ ye, mudia nẹ guan ye. Hello. Hello? Ọ vbe yes, ye. I rre live video gu mwẹ guan ye. Oh God. Fian odọ ne u dẹgbe kọ. Mama guan khian. So, attention ni khian sek khian. Ighe. Hello. Mama, mama. Hello. Hello, madam. Okọ ye. Ọ wẹrẹ la video? Eh. Okay, is it later and later? Okay. Gu mwẹ guan ye. Nene emwi na ye tama, a ti sẹ na khin na nẹ wẹ, okhuo ne ọ mwẹ ọdọ vbe owa, wa respect okhuo uwa. Okay, vbene ena vbe tutu ọmọ na ghẹ, self love ba nẹ. A ba khian wẹ, a vbe deghẹ a wa wẹ vbe owa. Ai, emwa special. Mẹ ma igho evẹ kirikiri vbe ude mwẹ ne ọ gba khian na ne uwa Igho ne iran ma make ishaisha wẹ iran ma sẹtin, iran gba sha for 30 something years, iran ma sẹtin make ẹre. Eba iran do make ẹre. The few women so ba be wa ya make igho. Dirty women. State capitals. dirty women in the society. Avbe igbiagia ne ọ ma rẹn egbe. Wa seek attention khian, seek attention khian. Wa seek attention, seek attention. Erriọ wẹ ne sẹ mọmọ na. Ọ ma ka vbe ka wọ na ya rre message mẹ. I ma gbe guan one day. Ọmọ nọ vbe, evba mẹ na do wa owa ẹre, mẹ ka bọ wa owa ẹre, ma ni do taba owa ẹre ma mẹ. Ẹ wa bi sugbe. Iran call mwẹ nẹ nian, owa ọtiọn owa, iran ya call mwẹ nẹ. Ọtiọn owa ẹre Malaga. Okay, ẹ ma ta gele ota, ogele mwẹ. Ọtiọn owa ẹre Malaga. A wa ima Tripoli, ma ya gba rre Libya. Ta ye, ma ya gba rre Libya ne ima Tripoli. Ene blip ẹ bọka si ye ya ti mẹ wẹ, mẹ ma ima Tripoli na wẹ, ah, ah, ima Tripoli a wa ya wẹ. In fact, igwa, ene vbene ima Tripoli họn, ima Tripoli yẹn wẹ ma nọ yẹn. Ẹ na. Ọ na bu, ọ na secret ọdafẹn ladian social media yẹn ya gie ọ. Wẹ mwẹ okhuo ni gualọ, you want to be my lover or your okpia? Ọ ma love okpia yẹn, ọ na do disgrace okpia yẹn obọ. Ọ sẹ ne ọ na avoid ẹre. Ọ sẹ ne okpia na rhie tie mwẹ vbe ẹdẹrẹ ọnii, ọ na rhie tie mwẹ. Ọ gualọ excuse ne khian mu de khian lẹfe ma ni. Which time I know ba. Aẹn, but wa vbe wẹ ne ọ vbe de vberriọ ni, ẹ ya wa vbe rrọọ. Ye. Ẹ ya wa vbe rrọọ. E video ne a tie ẹbọ ni kpia do wa send ẹre gu mwẹ. Wa Facebook ni ka wa o. Wa send ẹre gu mwẹ, do ọ ma si yọ egbe. Yẹn na ashawo dan, ashawo ne uwẹ gbe. Ashawo a gbe wẹn. Ọ ma mwẹ na gui. For me o, ọ ma kan mwẹ. Vbene u guan yọ ni, wa guan yọ ọkpa, wa guan yọ ọkpa, uwẹ wẹ, iran ma scatter. Okhuo na ye rre owa okpia na. Okhuo na ye rre owa okpia na, ọ kene iran mwẹ wan. Okay, okhuo na nian, wa ye tie ẹbọ ne ọdafẹn do gha the video. Ọ gha mwẹ vbene imẹ nọ, ọ gha mwẹ vbene imẹ ye nọ, ini te ne ọ ma ye school na. Esoja ya filo emwi kua nẹ, ọkhọ ne ọ biẹ mẹ, ọ ma kan mwẹ. Ẹ ma nian. Okay, vbene imẹ, okay, vbọ sunu ọmwa tie mwẹ ọghe na, iye ima kpa tie mwẹ for America, wẹ I do guan yọ. Ẹ na wẹ imẹ sẹtin guan yọ, because okpia na, ọ wẹ okpia na kha wẹ rẹn pay school fees. De te ekhue mu Edumezẹ do. At vbene ọmwa ye, vbene Edumezẹ do sẹ na, ọvbokhan wẹ agbọn ya rẹn wẹ ọyan mọ ni, ọmwa ya pay school fees ne ovbi uwẹ vbene uwẹ mwẹ igho sẹ a. It's a shame in your part, Edumezẹ do. Ini gho rre 300 o, ini gho rre 300,000, ne a rhie gie okhuo ni ne a pay school fees, ne ọ ya rhie evbare nọ mọ ni vbe month. Ọ i rhie aje, ọ rhie okhuo ma rhie okhuo, ọ ma i vbe rhie asasọ mọ rrọọ nẹ, gba ugho money. You have money, you have filling station, you have tipper. Gba ugho money. Ini wẹ rre 300,000, wa sẹtin rhie gie, ne u khian sẹtin rhie gie okhuo ni na gba ugho uwẹ ne okhuo. Emwa na na ghẹ Mrs. Solo, ọ hia ẹre. Ọ hia ẹre. Ẹvbo ni na. Ne ọ ya sẹtin rhie ovbi ọmwa ye owa ẹre ni. Ne ọ ya sẹtin rhie ovbi okpia vbe ye owa ẹre ni. Ọ hia ẹre na, ọ do zighe school ne ovbi ẹre. Okpia ne ọ neglect uwẹ, okpia ne ọ mu uwẹ a je social media, okpia ni do gie uwẹ my man right from day one, wẹ mwẹ uyinmwẹ. So ọna da happen wẹ egbe Solo na. Edumezẹ do, vbene Edumezẹ do gentle sẹ, ọ gie sẹ, okhuo na wa tie Shine, ọ gie my man wẹ is very dirty in lineage, character ghẹ ma. So ọna da sunu da Solo vbe ẹdẹ na. Ọ kene ima rẹn wẹ Edumezẹ do ka gie my man. If you dey self love, you can we send the ego ene. Okay, ya ghẹ ba. Wa mi ọdọ wa mẹ gui. Ọdọ wa mẹ gui. The next una wa de ki Ikpiedo. Must you be shifting it to Ikpiedo? We aso ni bi ẹvbo we kere. Who talk say girls wey don born? Ọ sunu village ẹvbo nọ kere. What is it? Say we are to self love. What is it download them? Because in Facebook, in Facebook, you run on. If what is it download them any pay? Ẹ wẹ Facebook o, TikTok nọ. Okay, TikTok, no, no, no. Wahala, my people. Francis for DBA. Their saga is on the ground, guys. The man have been writing gba, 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 gba. You trust Edo men? Wa gọ mwẹ mwẹ, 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 wa gọ ma, wa ma na gbọmọ khin. Ẹ wia, wa gọ mwẹ mwẹ, wa gọ mwẹ mwẹ, wa gọ mwẹ mwẹ, ọ da yan odiku, ọ mwẹ mwẹ, a wa bera wa bi ju wa. Iweta wa bera wa bi ju wa self love. Ya ye egbe ye unu. Ogun gbi ju egbe ra. Wa sun wọ mwẹ mwẹ ne ọ rre Facebook, ọ da yan odiku. Ne ọ wa tie ẹbọ ne Ikpiedo. Ikpiedo to gbo ẹ. Wẹ ma biẹ emọ. Emọ ne uwẹ biẹlẹ ikpia Ẹdo ya hin. You are spoiling their image. Uwẹ tu zuọ. Wẹ ma emọ ne uwẹ biẹ sef lọ, wẹ ikpia Ẹdo ya hin. Wa rhie image iran wa, uwẹ tu titi, uwẹ tu zuọ vbe social media ne emwẹmwẹ gbe uẹ vbe agbọn, I wa bọ la wẹ gbe, uwẹ isusu, ọ dia vbe odan. Akuna kuna ne ọ ma rẹn egbe, ne ọ ma sẹtin balance madam, ne ẹbọ kpokpo. 20 irọ lele wẹ a jodẹ ima. 20 irọ lele wẹ a jodẹ ima, ima gha mu wẹ koko. U ke do zua fo na, vbene u zua fo na. Ne ẹbọ kpokpo ne ọ ma sẹtin pay ghe madam. Ẹ ya gualọ madam wẹ ne u ya viọ etu wẹ, vbe kene iran viọ etu yi, wa ye zuọ vbe social media ni wa bọ mu erha vbe iyua ro. Erha ne ọ ma biẹ ọse ne ogun khian gberra. De te erha koko ẹse, erha khama wẹ ta rhie uyi ne okpia Ẹdo. Ẹwe ne ọ lọ ọmwa rre, gie ima uwẹ suẹn, ẹ te uwẹ wẹ na do disgrace egbe ima. Ya and uwa nu ya ẹ wẹ hypocrisy Davido na, ẹ. Ọ ghi do vbe ihiọn ghi kpẹ do. Ọ na do vbe ihiọn ghi Francis kẹkẹ vbe wa ẹre, ọ do vbe ya. Igoki, wa gọ mwẹ, wa gọ mwẹ, wa gọ mwẹ. Mr. Oselide. Wa gọ mwẹ. Shey Francis, you are among of the people who castigate us, who are in Europe, married Edo men, married Benin men. How they take dey feel boss, na their character be that. But we go dey try make we tell una say na so dem be o, so that una go know how to take follow them. Una go come dey tell us say una wey new enter. Because you was dirty in your character, wẹ ma wọn yin. Wẹ ma wọn yin, ẹmwẹ ne wẹ guan fa bale na, ẹre wẹ ya guọ ọdafẹn wẹ guan, wẹ okpia khian respect wẹ vberriọ. Vbe ọdafẹn wẹ, emwi ya ne ọdafẹn wẹ tama wẹ vbe owa, wẹ na die social media do ta evba ne imẹ na wẹ okhuo agbọn, agbọn wẹ wẹ khin. Ọdafẹn wẹ ne u ya kpakọn wa kun wẹ wia, ọ na die social media do ta wẹ, ọdafẹn wẹ wa kun wẹ wia. Evba na rẹn wẹ vbe wan, you are just a talkative. Ẹwe ne ọ lọ ọmwa rre, e video ni rre evba ya do kpẹ nuẹn vbe ọzẹkpẹ. Ya do disgrace wẹ vbe ọzẹkpẹ ne u sun wẹ ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Iwinna ikpia Ẹdo khian to gbuẹ. Iwinna ikpia Ẹdo khian to gbuẹ, u wa vbe agbọn. Ashawo amẹrrian. Ne ọ gha gba ashawo 5 euro amẹrrian. Izugabẹt ma, Izugabẹt ma gie gbegbe ọkhọ wẹ ne u sun wẹ ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Do you know prominent men, prominent men ọ rre ikpia Ẹdo? Uwẹ wẹ ọmọ zuọ ọkpa okpia Ẹdo ne ọ la lue. U na gu ọmọ zuọ guan, u na feel itan giẹ. Respect Benin men, because erha vbe iyuẹ ma koko ẹse ne u sun wẹ agbọn. Wẹ biẹlẹ ikpia Ẹdo. Abi uwẹ ma ikpia Ẹdo wẹ biẹlẹ. Cause u mwẹ wan ma wẹ, u mwẹ wan, u kọn gbe vbe agbọn. Deghẹ uwẹ wẹ ikpia Ẹdo wẹ biẹlẹ. I wẹ video ọkpa nọ, iye mwẹ na tie mwẹ for America, wẹ ne I delete ẹre, I na gele delete video ni. Vbene u ya mu mwẹ. Mẹ ma yan wọn ne iran wẹ ta wẹ, iran gha ru vbe ikpia Ẹdo. Ọ ghi ye bẹga mọ na miẹn, ọ ye viọ eva. Vbe ọ do gu iran guan wẹ iran ru vbe ikpia Ẹdo. Ẹ mẹ na wa mẹ na do guan. Mẹ ma wẹ uhunmwu dan na na gbe wọn ole kankan na nọ wọn kankan lele abẹ vbe okhian. Wa ghẹ ọmwa na gbọn na khin na, wa ghẹ vbene ọ ya guan, wa ghẹ vbene, wa ghẹ. The man say na money, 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 na you first follow you. Ọmwẹ, ọmwẹ, osikpa lọlọ fi owu. Osikpa lọlọ fi owu. Wa ma te wa ashawo. Iyẹn wẹ Atiti, ọ bọ wẹ. Ọ bọ khian baba. Iyẹn wẹ, iyẹn wẹ. Gu mwẹ guan. Wẹ tobọ wẹ a ghe okhuo ni nọ tẹ ẹbọ ni ikpia Ẹdo na, wẹ ma miẹn agbọn fi irẹn nẹ. Agbọn fi ẹ, ọ gua owa. Avbe ikhuo ni rre ikpia Ẹdo, avbe ikhuo ni gbe ma ọhọ, ne ẹmwẹ uyinmwẹ, ne ẹ ba do wọdọ ya, ọ do a ta ikpia Ẹdo ima. Avbe ikhuo ni gbe ọhọ, ni gele gbe ọhọ ni mwẹ uyinmwẹ, eya ye rre uwu ikpia Ẹdo. Ya ghe ikhuo eso, iran mu iyan ọdafẹn iran ladian vbe Friday evening, iran khian iyan ọdafẹn iran khian ikhuo Ẹdo. Iran i ghe iran mwẹ character, ẹgbo gbe iran nẹ, vbe abọ la ya gbe ne iran ho ua, ne iran ma miẹn emwi iran te gualọ rre ugbo ikpia Ẹdo, iran ma ba succeed ẹre, iran do a mu ivbi Ẹdo, ikpia Ẹdo gbe otọ. Iran do a tie ẹbọ ni ikpia Ẹdo. Wẹ ghe ne ọ tie ẹbọ ni ikpia Ẹdo, wẹ ghe vbene ẹ ye. Ọmwẹmwẹ. Ha? Iran do a mu ikpia Ẹdo gbe otọ, enọ kẹkẹ ne, enọ sẹ ne I na ho ni te a tie ẹbọ ne iran rre ovbi iran vbe sẹ platform mwẹ, iran wẹ obọ gu iran guan. Okay, wa i lele Ghana, lele eghọn, lele ya nẹ, wa i lele iran biẹlẹ, lele iran nẹ, wa i mu emọ ni gie ikpia Ẹdo nẹ, ikpia Ẹdo ghi gu uwa guan correct uwa, wa wi ikpia Ẹdo ima. Ne uwa ka biẹlẹ na, avbe iye eghọn wa biẹlẹ na, wa i na iran vbe social media. Wa i tie ẹbọ ne iran. Ha? Ivbi Ghana ni sẹ uwa ẹre, ọ mẹ eva mẹ ha. Ivbi Igbo ni sẹ uwa ẹre, ivbi Senegal ni sẹ uwa ẹre, mẹ ma miẹn ẹdẹ wa do a tie ẹbọ ne iran vbe social media. Ivbi Ẹdo na do a manage uwa, manage emọ ne uwa viọ rre, vbe do a gba uwa, gba uwa viọ rre. Uwa do a rhovbiẹ. Ọ de ne ima wọ ẹre. Ọna wa rre ikpia Ẹdo, ọna wa rre ikpia Ẹdo, ọna wa rre ikpia Ẹdo. Avbe iran ni gbe ọkhọ ne emwi ne iran ru nẹ ni. Kakabọ. Ẹ do yi, ẹ do ya wẹ, wa do mu ikpẹ gbogbo, wa mu ikpẹ gbogbo tọ. Ani ikpẹ do yi ma sẹ, ani ikpẹ do yi mẹ respect sẹ, ani ikpẹ do yi gba okhuo sẹ. Ivbi Ẹdo ne ọ i gbagia rọnmwẹ vbo. Ẹghẹ nẹ dẹ okhuo na gbe igbagia nẹ, a mwẹ emwi ne a ya ru. Ẹghẹ na nẹ, ivbi Ẹdo i wa rre igbagia. Wa ghọ mwẹ mwẹ, wa ghọ mwẹ mwẹ, wa ghọ mwẹ mwẹ, ọmọ mwẹ, Musia, wa ghọ mwẹ mwẹ Musia, wa ghọ mwẹ mwẹ. For this man. Wa ghọ mwẹ mwẹ. For this man house, you no fit calm down. Ghẹ, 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 ọ wẹ tie mwẹ. Ghẹ, ghẹ, ọmọ mwẹ, wa ghọ mwẹ mwẹ. Every time ya watch okhuo na, ya wa bla, bla, bla. Every time ya watch ẹ. Ọ mwẹ mwẹ na hin. Ọ ni popular vbe social media, but ẹ wẹ na wa ya popular nu ya mu, nu ya ro vbe, ima ni tie ẹbọ ni ra yu ovbi na. Ẹ ba mu gbe, mọ wẹ nu mu gbe. Mu gbe ra yu. Igbẹdo, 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 Igbẹdo vbe a wa e. A mu a fi avbe ikhuo eso ne ẹ do a tie ẹbọ ni Igbẹdo. Ẹ Igbẹdo wẹ, ẹ, ọ wẹ ne uwa vbe uwa mu uwa, uwa do gbe, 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 ma ta mu uwa, uwa ya bẹlẹ ivbi Ghana, bẹlẹ ivbi Senegal ya. Iran ni sẹ uwa ya ma ye gu uwa gba ọghe emọ ne uwa viọ rre. Uwa ye tie ẹbọ ni Igbẹdo, ẹ wa na rre gẹ ma toast uwa, wa wa kue. Wa wa kue. Wa ya bẹlẹ eghọn nẹ, wa do a fi ivbi eghọn gi ima ma ra koko. Ma gha gu uwa guan, wa ru ma gu uwa gba ọghe emọ ne uwa viọ ko rre. Ma wa wa ya. Wa ya bẹlẹ lẹrẹ a. Ebo ne uwa biẹlẹ wa na, ebo ne iran biẹlẹ, ebo ne iran biẹlẹ iran na ẹ. Senegal iran biẹlẹ iran na ẹ. Wa na emwi Igbo. Wa si vbe eghọn, wa na, wa na vbe eghọn. Uwa zẹ ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo wa vbe khin. Wa mu ivbi Ẹdo gbe otọ. Ẹdo ma, Ẹdo ma, a nọ ya danmwẹ nian, nọ ya danmwẹ, ikpia Ẹdo yẹn biẹlẹ. Ma bọ okhuo na mwẹ wan, tọkọn. Very stupid woman. Every time, ọ mobọ ya ru ikpia Ẹdo. I mobọ follow ọgbẹn so, that one no popular. Wẹ danmwẹ ọna, wẹ danmwẹ ọna, brother, wẹ danmwẹ ọna, wẹ danmwẹ ọna. Ikpia Ẹdo yẹn biẹlẹ. Image ọghe ivbi ẹyẹn damage ye odaro, die ma rẹn. Image ọghe ivbi ẹyẹn damage ye odaro, ne ọ ma rẹn ọzuọ ne ọ kọn de wa ashawo, amẹ ne iran na ne ọ kọn de wa nọ, ne ọ wiẹwiẹ avbe agbọn na. Ne erha vbe iye ma koko, ne erha mu a die ẹvbo ebo ne ọ do gbigbe agia, ne iye mu a die ẹvbo ebo ne ọ do gbigbe agia, ne ọ ma sẹtin pay ne ma dan ne ọ gha gba ashawo vbe amẹ rrian. Iye ya tie wẹ wẹ. Wa sua gu iran guan ba na, wẹ iran mwẹ respect ni ikhuo, iran tie ẹbọ ni ikhuo. Ọna iran wa do right from time. Ọna iran do right from time. Ọna iran do right from time, ne a da tie iran ashawo tie ẹbọ ne iran rro ovbi iran. Iran wa mu okpia Ẹdo rre, okpia Ẹdo gha ru emwi ne ọ ru emwi ni gu ẹguan. Ọ gha titi ru emwi gu ẹguan, ne a group iran wẹ, iran gba tie ẹbọ, tie ẹbọ ni, tie ẹbọ ni, iran do wẹ eso vbọ. Mẹ a wa vbe rre do tie ẹbọ ni, ikhuo do tie, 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 tie. Iran de wẹ eso vbọ. Uwẹ eso uwẹ ya. Nene shine nọ shine, shine na, wọ shine na. Okpia, ọ mu uwẹ ye owa. Ọ ke do bu owa ni vbe ẹvbo ebo, ma họn ẹn, u rre evba. Ọ ke do khuan igho do suffer dia, mẹ ya bu owa ne ọ do mu uwẹ. U ma rhie igho na pay uwa vbe every month. Ọ bu owa na mu, owa na mu yọ. Edumẹzẹdo, Edumẹzẹdo, Damiọ, Edumẹzẹdo, Buja Baba, Edumẹzẹdo reject yẹn wẹ, ẹmwẹ uyinmwẹ vbe ke te bi dẹ nọ. U na ye miẹn okpia ne ọ rhie wẹ la owa. Ẹ, do mu wẹ ye owa. Emwa gha tie ẹbọ ne okpia, emwa gha tie ẹbọ ne okpia ni, wẹ a gha di video ye page wẹ. Ai, saba wẹ mẹ. Soja ya guọghọ iran kua. A ta wẹ ya biẹ ne okpia vbe nẹ, okpia ni ma ma rre wẹ. U na vbe miẹn okpia ne ọ rre ẹvbo ebo ne ọ do bu owa rhie wẹ ye owa, ọ pay owa. Ọ vbe ya dọlọ, ọ vbe ya de zẹzẹ yọ wẹ, gba ọghe wẹ, gba ọghe ọmọ. U ladian na vbe do a, do a tie ẹbọ nẹ. Do a kpa ọkpa na, nene ma mẹ wẹ vbe blame. Vbene ọ wẹ ya kpa ne ọ filẹ emwi ladian, wẹ ọkpa ne ọ kpa nọ khian. Ọ filẹ emwi ladian. Ẹ vbe gie ude rhie ne mẹ, vbene mẹ wa bẹghe wẹ e video ne ima ya tie ẹbọ ne mẹ ni, e video ne ima ya tie ẹbọ mọ, ọ gha ye page ẹre. I ba call barak. Wa filẹ emwi kua kọ nọ biẹ mẹ. Suffer bọ wa ni okhuo ni ọ rre evba ria. Ọ de amẹ do iwo ni, de amẹ do iwo ni ya bọ wa ni yẹn ọ rre evba. Very dirty, very dirty woman. Vbe Edumẹzẹdo do disgrace wẹ, ma Edumẹzẹdo do disgrace wẹ, wẹ, te first day ni rẹn wẹ, iran ya drop wẹ dọ boyfriend wẹ. Wẹ ba boyfriend wẹ wẹ, ọmọ patata, wa wọ ke, wẹ sugar kpokpo boyfriend wẹ, ọ na dẹlẹ bread vbe emwi ne u mwẹ ye. Ọ na ye ru wẹ. Ekhue ya mu, ekhue ye gu wẹ a ladian social media shine. Ne ekhue na mu wẹ. Avbe pass one so, vbene iran ya guan mwẹ, ma understand ya. Wa watch social media na, avbe pass one, avbe pass one, avbe pass one, avbe pass two, avbe pass three na. Ọ ghi mu ọnu sẹ. Wa gọ mwẹ mwẹ, wa gọ mwẹ mwẹ, wa gọ mwẹ mwẹ, wa gọ mwẹ mwẹ. Wa gọ mwẹ mwẹ. Wa gọ mwẹ mwẹ, wa gọ mwẹ mwẹ. Leave here, come marry una, una no go fit give the men peace. Benin men, shebi una just dey see am now say there is no peace anywhere. Only the peace wey you give yourself na be peace. But una dey expect peace from women. Una no know how to give women peace o. Una no know how to give. Ogun ogbu ẹ. You no go give yourself peace. You no give yourself peace. Na person wey come give you peace. If you expect me ma give you peace, you give me peace. Emwi nọ, emwi iran tie peace na, ne uwa lala iran ru iran gua, ọ peace ne iran gualọ. Agbọn, ne u gbe wẹlẹ peace okpokpia, wẹ mwẹ peace. Ne u da lala ru iran, ọ peace ne iran gualọ na, peace gbuẹ. Wẹ mwẹ respect, wẹ gualọ respect obọ ọmwa. Avbe ebo ne wa gha friend wa bu ukpo ni, avbe ebo ne wa gha friend ne ọ gha ru uwa, avbe junkie ne ọ gha ru uwa ni, wa ẹ te wa treat, gha treat iran sẹ. Vbọzẹ ne uwẹ na treat ọdafẹn ẹse? Wa ho wa, wa gbọn mwẹ. Understand avbe ikhuo eso ni ho wa, lẹgbe ma ọkhọ. Wa ghọ mwẹ, wa ghọ mwẹ. Wẹ vbe respect wa, wẹ na. Wa ghọ mwẹ. When you dey do shine, dem dey do person like that. You go just carry your ex-wife, you go go your ex-wife. Wa zua, ọ ma ka wẹ ọmwa okhuo ke a khian. Let's go to reality. Ọ ma ka wẹ okhuo biẹlẹ nẹ, ọ ke a rrie evba. Ẹ ro Ẹdo, ẹ gualọ single person vbe Ẹdo. I wa ọgbẹ. Ọkhọ ne okpia ni viọ 30 women ladian. Ọrẹn wẹ ọmwa okhuo, ọrẹn wẹ okhuo biẹ nẹ. Erha mwẹ a titi yan uwẹ. Ọ mẹ wẹ a da gu iran guan ni, iran tama mwẹ wẹ, ya eba zẹ egbe, problem rrọọ, ẹ wan ye emwa, u vbe rre, ya mẹ te zẹ egbe. Iran i la wẹ re nẹ, iran i la wẹ na i biẹ yọ nẹ. Ọ ke do rẹn wẹ, ẹ i vba i biẹ ka. Wẹ ke do khama okpia ne ọ rre obọ wẹ a eba ma rre, wa eba zẹ egbe, wẹ na wẹ vbe obọ ye rre Nigeria. Wẹ ke do accept ẹre, wẹ a tie a mudia khẹ ẹre, wẹ a tie a mudia khẹ ẹre for once in a year. Uwẹ u accountable na. So u biẹ ne u suẹn. Rhunmwuda wa i wu mẹ te mudia khẹ okpia. Vbene ọ gu wẹ guan khama wẹ ni wẹ, iran ma rre wẹ ye owa gho mwẹ o, ẹvbo ebo ye o, ena ya live life yẹ o. U na gu gele mẹ te orhiọn wẹ, tama wu mẹ te gualọ eke ne ọ na ẹtin. Avbe ikhuo ne iran ye ukhunmwu ya ro nẹ na vbe Nigeria, wẹ do ya wu a ya ma rrie ẹre, u si a ye Nigeria. Gbe u si a partition gie gbe ẹzẹ vbe okpia. Ero iran ya ru avbe ikhuo na ya vbe owa. Uwẹ ne gi, uwẹ ne gi. Ẹ ya o, ẹ ya o. Okhuo ni rre Nigeria ne ọ wẹ iran ma rre okpia ne ọ rre ẹvbo ebo wẹ iran mudia khẹ ẹre. Ọ na re 20, ọ ma sẹ five ne ọ free vbọ nẹ yo re. Ọ ma tama wẹ na ta. Wa ghọ mwẹ mwẹ na nian. Wẹ i kan untouchable mama. Wẹ tọ ghe uwẹ. Wẹ tọ ghe uwẹ, rẹn tọ ghẹ. Wa gheghe da gbe ugbe yan ẹn. Te uwa guan na, te uwẹ wẹ te uwẹ rre nẹ na. Ukọnmwẹ ne ọ nuẹn self love. You are very, very dirty as a woman. You are very dirty as a woman. Vbene iran eva gbe ni aso okhuo, ọdún na ọnii vbe guan yọ, u make peace ne iran. Wẹ wa rre, wẹ a tie ẹbọ nene okpia ne ọ rrọọ, wẹ rhie ne okhuo, wẹ rhie la owa. Okhuo. Vbene uwa tie ẹbọ nene okpia na nian, vbene uwa tie ẹbọ nene okpia na, wa na gele, uwa gele mwẹ wan. Avbe emwa ne ọ tie ẹbọ nene okpia na, okpia na, owa okpia na okhuo na ye ye vbe Nigeria. Okpia na na wẹ ne ọ kpa ma, wa mu, wa rrie owa ne okhuo na. Ọsẹ wẹ ma rẹn ne ọ ta ẹghẹ self oluso. Ọ wẹ ne iran ya ye platform iran ya donate igho ne China ọkpa sẹ de ma rẹn. Ani. Ọ ti wa donate igho ni wa khian nẹ khian, ọ wa donate khian. Ẹ u kpa ẹko khian wa donate nọ ẹwẹ. Iran ti continue ye. Davbiọ, wẹ davbiọ, ọ bu ọmwa ye ẹzọ, because ọ ghi rẹn rhia ni, ọ ni rhia ghe ọmwa vbe wa. Okay, we wa donate igho ne ọ kpa ẹko na, ọ kpa sẹ ọdafẹn a ye. U kpa ni wa donate igho ne a gbọn wa ma rẹn. De ne ọ do ta nian? De ne iran do ta na nian? I de nuẹn. I wẹ ne I ka do yọ na wẹ kọnmwẹ wẹ ne uwa dee. Emwi ne ọ kan wẹ ka untouchable mama ne u do tama wẹ ne u ho owa vbe agbọn ne u sunu wu. Wa ghọ mwẹ mwẹ. Wa ghọ mwẹ mwẹ. Half of that thing, you go divorce am, you go marry am. Wa ghọ mwẹ mwẹ. Wa ghọ mwẹ mwẹ. The way you take dey flaunt your ex-wife Erriọ ọmwa ya gun. is not done. That white woman. Nothing anybody go tell you say you no Wa o, wa. Ọhọ no sleep with the white woman. Ọhọ no sleep with the white woman. It's not your business. Unu ẹmwẹ, unu ọla ni kia ghi vbọ vbe, ọ i pata. Ekia viẹ ba. Ela i kpeke ebo, kpeke gala le ugbo. Ọ i do ata lọ social media. I do ata ẹbọ ni. Ọ mwẹ mwẹ dan. Edo mas, ikpe do si iwe gbe. Ọ mwẹ mwẹ nọ school, ọ ma jo school, ọ ma jo lọ. Ẹsẹ o, wo na ni gbe ma, wa ma ya do gbe bọ gbogbo na. Aha, mo ni yo, wo vbe do ya mo ni yo, wo na. Wa gbe o, wa gbọn. Inu ẹvbo ikpia ya rre social media ne ya viọ iran dee ne iran do gu agbe. Ẹsẹ yọ, nọ su wu wa gbọn. Ọ sọ gele su wu. Ọ wa rre ọtẹn ẹbọ ni kpia Ẹdo, ọtẹn ẹbọ ni kpia Ẹdo, ọtẹn ẹbọ ni kpia Ẹdo. Ọ wia. Ọ, wa ti wa jẹ wunu mama nọ mu jọ ni, nọ wa la, nọ wa do a gbe orhu vbe relationship, nọ wa cast him. ma na. Ya te ka fiọ ne ma sọ pa. Wa gọ mwẹ, wa gọ mwẹ. Wa gọ mwẹ. Wa gọ mwẹ. Ọzuọ, ghẹ. Unu nọ ya na leke, unu nọ ya na leke vbe nọ yi. Unu ma jọ worry ẹ. Iran wẹ sẹ winna vbe ukpo, winna vbe ukpo. A mẹ yan 5 5 euro ya wẹ, ọ ma sẹtin pay ghe madam. A ma sẹ 5 euro. Eh, Idavio. 3 3 3 3 euro. Idavio, uwẹ nọ sunu. Ta mu.